Halo guys, welcome back to my channel. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke, dalam video ini saya akan membahas tentang penyakit batuk. Batuk adalah reaksi yang terjadi apabila sel-sel pada saluran di belakang kerongkongan teriritasi. Iritasi ini memicu paru-paru untuk mengeluarkan udara dengan tekanan yang tinggi. Batuk juga merupakan refleks yang natural dan umum terjadi guna untuk melindungi paru-paru. Batuk juga membantu membersihkan saluran udara dari iritasi seperti asap dan lendir dan guna mencegah terjadinya infeksi. Namun, batuk yang berkepanjangan dapat menyebabkan banyak efek samping dan dapat menjadi berbahaya. Jadi, harus segera diperiksa. Gejala awal terjadinya batuk. Yang pertama adalah demam, menggigil, radang tenggorokan, sakit kepala, berkeringat pada malam hari, hidung beringus. Batuk dan gejala tersebut akan membaik dengan sendirinya, namun harus diperiksa lebih lanjut jika ada tanda-tanda sebagai berikut. 1. Merasa pusing setelah batuk. 2. Batuk darah. 3. Nyeri yang berlebih. 4. Batuk terus-menerus pada malam hari. 5. Demam tinggi. 6. Batuk tidak membaik setelah 7 hari. 7. Sesak nafas atau kesulitan bernafas. Golongan batuk. Sebagai contoh, saya akan membahas tentang batuk berdahak dan batuk kering. Batuk berdahak. Batuk berdahak adalah batuk yang menghasilkan dahak atau lendir, dan lendir itu sendiri berkumpul di paru-paru. Penyebab batuk berdahak: naiknya asam lambung, virus dan penyakit, polusi dan debu, makanan berminyak. Yang kedua, batuk kering. Batuk yang biasanya mencekat, gatal, dan mengganggu. Penyebab batuk kering: suara serak, infeksi virus, infeksi pernafasan, reaksi alergi, asam lambung, dan stres. Selanjutnya, saya akan bahas tentang obat batuk. Misalkan saya contohkan adalah obat batuk berdahak dan batuk kering. Oke guys, sebelum kita pergi untuk membeli obat, kita harus tahu dulu jenis batuk apa yang sedang kita derita, agar cara kerja obat tersebut di dalam tubuh kita bisa optimal ataupun tidak terjadi salah fungsi obat. Contoh obat yang pertama adalah batuk berdahak. Untuk mengatasi batuk berdahak dikenal sebagai obat batuk ekspektoran atau pengencer dahak dan mukolitik. Salah satunya adalah obat yang mengandung guaifenesin dan bromheksin. Misalkan nama dagangnya Siladek hijau, bisulfon ekstra, Benadryl, komik biru. Untuk batuk kering, untuk mengobati batuk kering disebut obat batuk antitusif. Salah satunya adalah yang mengandung dextromethorphan, diphenhydramine,
dan amonium klorid. Obat ini mempunyai efek samping membuat kantuk. Contoh obatnya Zanadril DMP, Icadril DMP, dan Decadril. Selanjutnya adalah pengobatan metode herbal. Yang pertama ada susu kunyit. Caranya, panaskan segelas susu dan tambahkan bubuk kunyit. Aduk hingga merata, dan bila perlu, tambahkan madu di dalamnya. Menggunakan lada hitam. Campurkan setengah sendok teh lada hitam dengan minyak samin atau madu ke dalam air panas. Metode jahe plus lemon. Kupas jahe, lalu cuci bersih, kemudian iris tipis-tipis. Rebus hingga air mendidih. Tambahkan air jeruk, lemon ke dalam jahe. Jika diperlukan, tambahkan madu untuk pemanisnya. Selanjutnya dengan cara kecap asin dan jeruk nipis. Peras setengah buah jeruk nipis ke dalam sendok makan. Kemudian tambahkan kecap asin untuk menutupi rasa asam. Setelah itu perbanyak minum air hangat. Agar batuk cepat mereda dan tidak makin parah, hindari makanan yang mengandung minyak. Hindari makanan dan minuman yang dingin, tidak merokok, tidak mengonsumsi minuman berkafein, istirahat dengan cukup, banyak minum air putih hangat. Oke guys, sekian pembahasan penyakit batuk dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe dan like serta komen yang bermanfaat ya. Terima kasih.